Jambo na wazima uzima na hai tukapewa na Bwana. Ndio tukatuongelee entitlement. Na wengi wetu very entitled na kusaidiwa, kwa sababu unajua mjomba wako, kakako, ndugu yako, mzazi wako. Mzazi ni sawa, ni mzazi, lakini pia haimaanishi hako upewe. Kuna kiburi ambayo watu wako nayo. Nikakangu, mbona asisomeshe, mbona asinini? Kusipewa tu majukumu ambayo si yao. Mzazi wako ni wako, si ndio? Na kwa kupewa, saa zingine tunafikiria msaada wetu utatoka kwa ambao tumezaliwa nao. Cha kushangaza, saa zingine ambao watakusaidia ni kutoka mbali, lakini kwa sababu tunajilimit, tunasema mpaka msaada wangu utoke mahali fulani, naenda tunakosa. Saa zingine naona tutakuwa na machungu, mbona mtu fulani aende kununua gari na angenisomesha? Alipangia ni pesa zake, jinsi atakakutumia ni sawa. Kwa hiyo tusikuwe na entitlement. Tukipewa shukuru, tunapokosa tushukuru, kwa sababu kwa yote tumefunzwa kusema asante kwa nyakati zote, whether ni nzuri ama ni mbaya. Asante.